Banyak urang preman pasir. Santai gitu. Hah? Ndak, urang preman pasir. Santai. Tu Rekora. Oh, tu cubo datang apo tu, Rekora PS saro-saro tu. Kan beban-beban. Si babon-babon ya, kok, Bang. Jadi lah, nak banyak sitek tu aia. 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 Hah? Aia. Aia. Kan merah ini. Bisa diitam. Lah bisa dicap itam ni. Waang bisa diitam. Ciek pek tu. Luruih-luruih lah sobek ya, luruih. Kau model urang manangih. Udah dapek udang ya. Wah, loceng. Rancak tu, sanang ati den tu. Utusan Malaysia. Tapi pancuan tu kan. Tak lancar pelapung ke bawah tu. Bana malele ikan paus. Aia yang tampek balakang, balakang aia yang balakang surau tadi. Anak, eh. Ikan hias. Bilo nak kan kapan? Enggak, nyamuk kok. Ado sudah makan beko. Pasti apo beko mah. Iko minyak tak. Cihuy, mantap. Paja kantuik tu. Balopak pangka turuik paja sakali-sakali lah, sakin lah. Duo ikua baru dapek. Aduh. Utang payah lo mancari, eh. Yo, sobok utang lo. Ndak, ndak lo. Dapek dah, dah. Hah? Dapek. Yo, ndak ado nampak. Kok lah dalam plastik, yo? Itu deh, nah. Mano? Eh, ya. Mamancang ka muaro nah. Pakai lem. Di bawah batang awak, di batang pinut. tahu. Culik atau dia